Bien, vamos a seguir con el juego de la mazmorra, ¿vale? Ahora vamos a ponerle sonido al juego. Bien, para eso tenemos que preparar las carpetas Assets, Audio, SFX. Acordaos, el- la carpeta del juego de juego 1, Assets, Audio, SFX y Ambience, ¿vale? Y Ambience. Luego, tenemos que descargar 4 archivos de sonido. Uno que se llame Door Open, otro Whisper, otro Entrada y otro Pasillo Oscuro, Loop. Y ponerlos en su carpeta. 2 en SFX y 2 en Ambience. Esto ya lo he hecho yo. 2 en Ambience y 2 en SFX, ¿vale? Si queréis descargaros música, tenéis en pixabay.com un montón de efectos de sonido libres para descargar. Y de aquí me las he bajado yo. No tiene mucho misterio. Luego acordaos, Visual Studio, ¿vale? Aquí tenemos la carpeta audio con los archivos de sonido, todo MP3. Y vamos a ver cómo vamos. Tenemos pantalla principal, personaje, la mazmorra 1 con los movimientos, el mensaje que sale, tecla E, cambiamos de pasillo, el pasillo es demasiado silencioso, la oscuridad al fondo parece moverse sola, vale. Vamos a poner música, esto lo cerramos y esto lo cerramos. Bien, vamos a decirle, ya tengo los 4 archivos de sonido descargados y en sus carpetas. Todos son MP3 con los nombres que me, que me, que me has dicho. Vamos a ponerlos. Ya puedes picar código y pim. Perfecto, metemos el sonido en el juego. Te paso los archivos afectados completos y listos para copiar. En juego HTML añadimos el audio JS. Pues vamos, ya sabéis, copiar, juego HTML, juego HTML, seleccionamos todo y pegamos. Siguiente, el nuevo archivo Engine Audio JS. Pues hay que crearlo. Dentro de JS Engine, nuevo archivo. Y botón derecho y nuevo archivo, a ver, aquí. Y copiamos todo. Perfecto. Main, el archivo completo otra vez. Vamos a esperar a ver si lo termina. ¿Cuántas líneas tiene? El main. Main, ¿dónde está main? ¿Dónde está main? Esto fuera también. Main, ¿dónde está main? Aquí. 155 líneas, cortito. Y el archivo main, que ya lo podemos copiar. Esto fuera, esto aquí y esto aquí. Y ahora el archivo renderer.js. Esperamos a que termine. Renderer es muy largo. No, cortito también. Bien. Pues a ver si acaba. Y como siempre, copiar y pegar, sin más. Ya lo tenemos, copiamos y pegamos. Borramos todo y machacamos. ¿Qué nos dice? ¿Qué debe haber ahora? Al entrar en la entrada se oye el ambiente de entrada, loop. Aparece el mensaje de la puerta. Al pulsar E suena la puerta, cambia la imagen, cambia el ambiente, sale el mensaje del aire frío. En el pasillo oscuro, al pulsar otra vez E, suena el susurro, sale el mensaje, escuchas un susurro a tu espalda. Si esto todo funciona, bien. Vamos a probarlo. Para eso voy a parar y a configurar que se escuche el sonido del PC.
Bien, el siguiente paso que nos propone es empezar a guardar estadísticas de la sala. Cuántas veces entras, cuántas veces interactúas, para luego usar eso con la IA y que la mazmorra se vuelva viva de verdad. Pues vamos a lo que propones. Pim. Genial, vamos a empezar a registrar estadísticas de salas. Voy a tocar dos archivos, este y este. La idea, guardar por cada sala visitas y cuántas veces has pulsado la tecla E. Esto lo usaremos luego para mandárselo a la IA. Vale. El primer archivo, state.js, que ya está terminado, copiar y como siempre, pegar. State.js que está aquí. Fuera y guardado. Siguiente archivo, renderer. Usamos esa estadística. Vamos a esperar a ver si termina. Bien, ya lo tenemos. Copiamos, vamos al archivo, era el renderer, creo. Sí, el renderer. Vamos por aquí. Lo borramos todo, copiamos y guardamos. Abre la consola del navegador. Bien, como nos hemos quedado en la línea del sonido, vamos a probar si era en la entrada. Pulsa E varias veces. Botón derecho, empezando de cero. Pulsar E. Lo de siempre. Pantalla principal. Verás algo del estilo, cazador. Esto es justo lo que podremos empaquetar y mandarle a ChatGPT para que decida cómo cambiar la sala. Más trampas, más sangre, mensajes distintos. Le damos a la tecla E y se tendría que escuchar en la puerta. Bien. Perfecto, se escucha la puerta. Y ahora, si volvemos a dar a la tecla E, se tendría que escuchar el suspiro. Vamos a probarlo. Entramos, pulsamos la consola. Bien, y sale el mensaje de... Volvemos a empezar, esto es lo más pesado. Escuchas un susurro a tu espalda, pero cuando te giras no hay nadie. Vale, seleccionamos como siempre, cazador. Pulso la tecla E varias veces en la entrada. A ver. Entra en la entrada. Pulsa E varias veces. Pasa al pasillo y vuelve a pulsar E. Vale. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Y en la consola tenías que ver esto. Vamos a la consola, botón derecho. Y en la consola yo no veo nada. A ver. Abre la consola del navegador, F12. Yo no veo nada. Esto no es. A ver. Vamos a hacer otra cosa. Vamos a empezar de cero. Y vamos a abrir la consola. Desde aquí, jugar. Selecciono. Yo no veo nada. No sé si será normal. Se lo voy a preguntar. No veo nada en la consola. ¿Es normal? A ver si es que no he guardado los archivos. Sí. Ah, vale. Sí, es totalmente normal. Ahora mismo no verás nada porque las líneas de la consola las dejé comentadas para no llenar tu consola. Vale. Si quieres ver las líneas, nada. Esto pasamos. O sea, es normal. Bien. Pues lo vamos a dejar así. Vamos a decirle cuál sería el siguiente paso a implementar. Ahora mismo el juego ya tiene dos salas. Bien. Registra cuántas veces entras e interactúas en cada sala. Bien. El siguiente paso es que la mazmorra empieza a estar viva. Crear un módulo nuevo. Devuelve una versión modificada de la sala. Se has entrado muchas veces, cambiado ambiente, pequeño. A principio, esta ya la hacemos con reglas simples en JS, pero pensada para que luego puedas sustituirla por llamadas reales a ChatGPT en otro capítulo. Pipí, pipí. Si te parece bien, el siguiente paso hacemos justo eso. No, pues vamos a parar aquí y ya seguiremos otro día, ¿vale? Acordaos de seguir al canal.